Дзӕуджыхъӕуы ЗАГС-ы кадджын уавӕры схорзӕх кодтой 60 азы иумӕ чи фӕцард, уыцы бинонты. Юрий ӕмӕ Зоя Пономаревтӕ цӕгатирыстойнаг ЗАГС-ы сӕ цард сбастой 1960 фыццӕгӕм азы. Уӕдӕй нырмӕ цӕрынц кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ. Царды зындзинӕдтӕ ӕмӕ цӕхгӕр фӕзилӕнты сӕрты ахызтысты иумӕйаг тыхтимӕ. Бӕрӕгбонмӕ сын бацӕттӕ кодтой цагъд, кафт ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Чтобы вы прожили достойно. Чтобы любили друг друга. Вот. Спасибо. Какой секрет? Любили друг друга и прожили. И, и даже не заметили, что у нас бриллиантовая свадьба. И не ждали. Вот как-то так быстро подошел, подошел такой возраст, и вот это 60-летие, я никогда не думала о годах, когда там что-то, чего-то. А вот видите как, и сами удивляемся, что мы прожили столько лет. ЗАГС-ы кусджытӕ юбиляртӕн раарфӕ кӕнын банымадтой сӕ хӕсыл. Традицимӕ гӕсгӕ ӕрхъуыды кӕнынц, фӕндзай кӕнӕ 60 азӕй фылдӕр иумӕ чи фӕцард, уыдоны. 10 азмӕ ахӕм бӕрӕгбон сарӕзтой фондз бинонтӕн. Дыууӕ адӕймаджы сӕ къайад баиу кодтой, ӕнусы рдӕгӕй гыццыл фылдӕр чи фӕцарди, ахӕм адӕм. Ӕмӕ мах сӕрыстыр стӕм, ӕгайтӕ дӕр ма мах иууылдӕр, стӕй нӕ кӕстӕртӕ уынынц, кӕрӕдзийы уарзгӕ ӕмӕ ӕмбаргӕ адӕм бирӕ сты куыд фӕцӕрынц, ӕмӕ цы диссаджы кадимӕ ӕрбацӕуынц сӕ кӕстӕртимӕ, сӕ кӕстӕрты кӕстӕртимӕ. Мӕ уыцы хорздзинад нӕ кӕстӕртӕ куы айсиккой сӕхицӕн дӕнцӕгӕн.